Swrangsalo Chorilamo BJP tei CPIM bodolni bisingo bulaimano sejagwi kwrak reaction rikha hasteni montri okra yakchu eba Chorilam kendroni MLA Jishnu Debbarma. O patimungo CPIM no majra riwi Jishnu Debbarma sakha, Bishalgarhni hodano kebengnai bodolrokno twiwi Chorilamo oshanti khlai tongkha CPIM bodolrok, phiyaba BJP bodolrok abono kasukha. Yaksimolni khoroksa kwcham montrino kebengwi yaksi surwi yakchu montri okra Jishnu Debbarma sakha, sal kolokma romwino yaksi kwcham montrini gunda tei hodano kebengnairokno twiwi Chorilamni moholo jamela khlaina naiwi tongkha hwnwi. तो बोलना ये है, जो विशालगढ़ से कोई समाज विरोधी ले जाके चोरेलाम में गोलमाल करे, तो हमारा कार्यकर्ता तो उसको रोकेंगे ही ना। मैं देख रहा हूँ, आज नहीं, बहुत दिन से कर रहा है। एक प्राक्तन मंत्री कहीं कहीं गुंडा उंडा लेके चोरेलाम के प्रवेश कर रहा है। वो पहले भी चोरेलाम में दखल देता था, अभी बीजेपी आने के बाद उसका कम गया। शायद उसको बहुत खराब लग रहा है कि चोरेलाम में तो जमींदारी नहीं चल रहा है, लेकिन हम तो ये होने नहीं देंगे। जो गुंडा लोग आके चोरेलाम में डिस्टर्बेंस करे, चोरेलाम पीसफुल जगह है, इसका इलेक्शन का पहले उसका पीस डिस्टर्ब करने का बहुत कोशिश कर रहा है सीपीएम लोग, इस कारण ये गोलमाल हो रहा है। Bidhan Sabha chongbarini swkang baithangni Bidhan Sabha kendroni amchaio abo hai tungphlamani kokrokno naimwthang bodolrok naisigwi tonglak hwnwi sakha yakchu montri okra. Khorsa tei kwlaibo swrang salni sarigo Chorilamo BJP tei CPM bodolrokni bisingo choprob laikha. O patimungo bomb it pathor hai khitharjakha. O patimungo khoroknwi bodolni workers rokbo sak dera baikha. Khorsa tei kwlaibo sal kisa swkango bo Khowai-o BJP workers rokni sakao chopropjakmani. Yaksi amolni jorao Bishalgarh tei Chorilamo CPM bodolrok jotono kwrak tongmani. Phiyaba borokni satok pitokmung bai lukurok tabuk borokno norwi rohorkha Bishalgarh tei Chorilamni lukurok. Bidhan Sabha chongbarini swkang baithangni kwmajak thangrang hapharni hano haino hai tubuna bagwi chaitoklaijak o amchaini lukurok. Swrangsalo CPIM ni bomb bai Chorilamo hor nangkha. Bureau Report, Kokkhorang.